Республикӑри 800 ача паян Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» лагере ҫитрӗ. Кунта 50-мӗш хут «Зарница» та «Орленок» ҫарпа патриот вӑййисем пуҫланчӗҫ. Хастар ҫамрӑксемпе хутшӑнма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килчӗ. Чи лайӑххисен ятне ҫӗнсе илессишӗн 82 ушкӑн тупӑшӗ. «Зарницӑра» кӗҫӗнреххисем, «Орленокра» аслисем. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑк армеецсен вӑййисене ҫур ӗмӗр пӗр чарӑнмасӑр ирттерни ҫав тери лайӑх пулӑм. Ырӑ йӑла йӑхран йӑха куҫса пырать, ӑсталӑх шайӗ те ӳссе пырать. Пӗлтӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи «Зарница» вӑййисенче Патӑрьелти пӗрремӗш шкулӑн вӗренекенӗсем ҫӗнтернӗ. Кӑҫал та хастар яшсемпе хӗрсенчен хӑшӗ-пӗри стройра. Эпӗ халь Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче пожарной безопасность специальноҫӗнче вӗренетӗп. Эпӗ урӑх колледжра вӗренсен те «Зарницӑна» ҫӳреме ялан хатӗр. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет, мана «Зарницӑра» хутшӑнма чун туртать. 3 кун пулӗҫ кунта ачасем. Вӗсене чӑн-чӑн ҫар тӗрӗслевӗ кӗтет. Тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма, стройпа утма, гимнастика хӑнӑхтарӑвӗсем тума, пӑшалтан тӗл пеме тивӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен малалла Атӑлҫи тӑрӑхӗн «Зарницинче» тата Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӗнтерӳ ҫарпа спорт вӑййисенче республика чысне хӳтӗлеме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Трофимова, Александр Петров.